Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10, karian 17 khou rui 22. Nangniw chariak thay o, meic nunc rui nangniw ta peikai khou tiilou puni khatni kaniw tuang synagogue khou bai puni. Alam khou rui nangniw ta guang khin nunc khatni guang nunc hu khou zay guang puni. Hei tei rui kaniw khou khatni Zentelmei nunc khou nangniw alam khou dinc khang e. Kaniw rui nangniw ta latzan bam khou zay guang pwkhou, tabui lat sa nina cho khatni tabui kumna sa nina cho twna lung katuak riu. Nangniw sa nimei lat kading khou tiilou puni. Kalam thu, nangniw rui sa nina hamh e, nangniw Pu tuang Bumaengh tei rui nangniw ta tisa nina de. Chana rui kachana ta khatni pu rui kanac ta swluai khang tiipat puni. Nac nunc rui kapui kapu ta akhang adangna swluai puni. Nangniw ta meic guay rui azaeng rui karaeng puni, tiki katuan nganvna khaeng ngampuimei tei ta tei kalou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei ziandiangmei achai kaina guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei Saint Stephen, the first martyr, phuamling khang theiclou reyliangmei Saint Stephen tei hei aniu ruina ningtowna ngaek bam tuang e. Mi tuang feast ruina aniu khang dincloumei kiu thu, Christian akhat swmei panty hei nchiuna tu ram mak ge, ryanramei panty kumna mei kaguay tei hei Khrista khang rui aniu ryanra ryanriumei tei hei khaenglouna, khatni aniu tuang cross hei guang ngana pualoumei khang tei hei aniu panty hei ni katlou nina de. Heikumna Christmas tuang kaba hei ganv khat panty kat paloumei khou rui aniu khang kaba tithaylou e. Samei kiu thu, dala nungcna tei aniu Christmas ngaylou kan the. Rim rimpui zingbangcna khatni kandih khou neihlamei nai diu. Heikummei thei kauhliangmei khou Ravguangc hymdaih diu, khatni kandih khou chuzaenghmei nai diu na aniu guay ruina salou kan the. Neihlamei tuang lamna salou the ki, asei thu kading mak khou, kading khou na rui mei tuang neihlamei tuang muat tei taw thu zaengsimei tuang khou pat ta kan the. Dala nungc tei Mass ganv khou amu nunc ruina kachaek kaphut tuang golden colour tuang vestment tei piu lana asei thu haengmei piu dat kan the. Carol lu gay kanmei neihlamei lu tei zaengsimei lu guan ta kan the. Bethlehem khou chuzaenghmei naimei tuang lam tei asei thu lung bakmei akhatni lung katuakmei pat kan the. Dala nungc guang ngana tingsaengzaeng guangna guang swna bammei guang ngana chuzaenghmei guangc tu ruina aniu khang ryanramei tii patlou tu kum tuang ni the. Kummei zaeng khou ruina Christmas twmei kaba hei akumh tuang cho twna aniu thay khou ti thei, asei tuang feast khou ruina aniu khang tithaylou e. Aniu tuang phuamling hei tabui zaeng khou rui Christmas ngai tang rap khou rui Saint Stephen tuang feast taw but kuanmei kamei tuang feast hei aniu ngai bam tu cho. Kummei thu akumhmei zaeng khou rui cho, church, aniu guay tuang church hei rey nungcna rui mi tuang tradition hei ngai bam tu ni the. Khrista puan tang rap twmei thuan thau gang hei Saint Stephen tuang feast hei ngai bam tuang feast hei akumh khou rui cho twna thu aniu Khrista tuang ziap swn ni twna ti thu Khrista tuang cross tei puanna kathei leilay nina de. Jisu Khrista rui salou kumna Luk tuang gaychamv 9 karian 23 khou, thow kummei ruina aziap sw ni twna tei karana nuh mak lina katuang cross puanna kathei leilay nina de twna salou e. Jisu Khrista kamei kahak hei ryanrana cross khou theiclou e. Kumna crib rui dinhmei thu, Christmas crib rui khatni kiruai kuak rui dinhmei thu Jisu Khrista hei cross khou thaenglou nina de twna aniu khang dinclou pi tuang e. Naduam phey ruina ngana mpouh alau ta tei kaduaploumei tu ruina aniu khang dinhmei thu, Veronica rui cross chaengluan khou kazauh khou rouloumei tuang phey. Hamei thei Jisu Khrista tei hei mbei bi ganv khou hei kata kazihloumei phey nuai tei ningtow e. Heikumna ginbang kai khou ginkai makmei ta ruina aniu khang dinhmei thu, kamei ta hei cross khou ruina latkei datmei tang mbeiloupui bam makpui kum tuang e. Kummei zaeng khou rui Christmas tuang kabah hei, khumngai tuang kabah hei thay khou rui tei Jisu Khrista tuang panty ruanri tei aniu ruina kabah thay khang khatni ryanra ryanriumei tuang hei guang ngana puanmei hei aniu khang rui ryanra ryanriuna theiclouna khatni ringcthau datmei aniu maansei kaguayna khang kamei ruina katuang Bumaengh Nthanmei tuang tiiloumei tuang tei aniu ningtow khang kaguayna puanmei khou ruina theihmei phou, ringcthau datmei phou aniu ta tiningtow khang swlou tuang e. Sei hei Stephen, Saint Stephen tuang kazei ruina aniu khang hei lu gaymei carol lu swan bam tu kum tuang e Jisu khang. Tibi cho tiki, zei rui ni Ravguangc u khou lu swan ngam e, asa pa ngam e twmei tei Genesis tuang book khou ta ruina aniu pa tow the. Samei thu, Cain ruina Abel ta hei swluaimei ganv khou hei Abel zei ruina khum khang khang kaw bam e tw bammei kumna zei ruina lasa thay e. Kumna Saint Stephen tuang zei ruina Ravguangc khang hymdaihmei tuang lu tei, carol tei swan bam tu kum tuang the. Reyriumei guang puni twna sei tuang gaychamv khou aniu rui kinglou kan the. Guangc khin nunc hu khou, Zentelmei nunc guay hu khou reyriu puni, nang tabui lat sa nina cho lung katuak riu, nang khang kading khou tiilou puni. Kumna nang sa nimei lat guay tei nang pu ruina nang tuang katuang Bumaengh Nthanmei ta ruina tiilou puni de. Nang lung gay riu, akhang adangmei pa bam sini, ryanramei pa bam sini twna aniu khou salou e. Kum tip zaeng rui palou reymei khou tei aniu kingloumei ganv khou Stephen tei Bumaengh Nthanmei rui padikna tingkauh thangc zauc kuna Ravguangc hymdaihmei khatni Ravguangc banzay khou bam ding bammei ta tei, Jisu Khrista ta tei zauc lana khang lung padikmei samei thu zaenggaymei tei how lana, Ravguangc khou na de, Ravguangc khou na de, Ravguangc khou Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou khang maansei guay khou dinc ndauh kan e. Kummei ganv khou maansei guay ruina kaniw lungpuamna mei na hei Ravguangc ta ramh sw ramh sa mana sa e twna tabut sinthauna katei kuamlay kan e. Kum khou sini kamei ruina, Poubauhmei Jisu, abumaengc laathaulou o, kana kaniw rui kum bam khwan sini kamei ruina khungchwn keyna, Poubauhmei, mi paap hei kaniw ru khou keylou rio, twna kamei rui sa kan e. Kummei ganv khou hei kamei rui sa kanmei lat tei Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theng bammei lat ta aniu ningtow e. Poubauhmei Jisu Khrista na, Apu le, abumaengc hei laalou tho. I commend my spirit, Father, into your hands I commend my spirit. Apu le, nang baanc khou abumaengc hei tii patlou the, twna sa e. Kumna kamei ruina sa dat kan e, kaniw paap guay ta tei kuaklou tio, twna sa kan e. Kumna Saint Stephen ruina kamei thei kanmei ganv khou tiningtowloumei ki thu, Jisu Khrista tuang ramthei tei khatni Stephen tuang ramthei tei khou aniu ningtowlou e. Aniu ni Khristianmei guay ni kakhat ta kuak karina Khrista kumna lung ngam khang sei tuang feast khou rui kapaipui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui pumtan tiilou diu, khatni Saint Stephen rui aniu guayna khang huayney khalou diu. Thowkumhmei Stephen twna phouloumei kaguay ta neihlamei tuang feast khatni neihlamei tuang Christmas na saengthuan riulou the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.